E proyecto ta wordo haci cu Kes NV, un arquitecto jong, cu a challenge di biaha pa bay pinta y onderzoek un edificio monumental hopi importante pa nos comunidad. Mi tin cu bisa cu Monumentenbureau cu Kes NV conhuntamente ta haci directievoering y nos ta hopi zuinig cu otorgamento di meerwerken. E porta y bentananan, esakinan exige hopi hopi onderzoek pa pinta exactamente cu e porta cu bentananan di edificio aki ta, ma bo sa, di restauracion nos ta hopi detaya cu cada bentana tin un diferente tamaño y cada bentana mester wordo pinta ora. Esaki tin basta ornamento, manera nos bisa krulletjes, rondjes nan riba su portanan y e aannemer a tuma e opcion pa esakinan ta wordo traha actualmente na un fabrica hopi grandi na Corsou pa e ora e eseinan bin cla. E ta, voor de rest, e ta hopi leuk cu edificio tegels tur cos e ya la verf caba, ta nos ta wardando dus echt solamente riba e parti di e porta y bentananan y tambe riba e airconan. Esey ta e ultimonan cu falta pa termina e proyecto aki. Dus manera mi aki mi ta spera cu toch e aannemer lo hasi den su alcance pa trece airconan mas lihe y cu no tin mucho tardanza riba e fecha cu mi tin palabra cune. Dia nos a cuminsa cu e proyecto akinan, no tabata mustra asina complica. Tin un momento cu nos echt letterlijk cuminsa cu e onderzoek naar research na locual ta e karakter monumental di edificio. Anto, nos a haya sorpresanan durante di esaki, sorpresanan durante di diseño, pero tambe durante e construccion. Cu bo ta, pero esey ta den mundo di monumento, ta algo normal, no? Ta ora bo ta bezig edificio, bo ta topa cu elementonan, bo ta: "Hey, pero ora, ban busca afo, ban busca un poco mas leu, kico ta e historia su tras, anto kico ta su originalidad." A base di esaki nos a nos ta hasi hopi mapa adicional, detaye adicional cu pa nos por ta duidelijk cu otro, kico ta e elementonan final cu ta importante pa e edificio. Y mi por bisa cu yegando aki na parti final di edificio, mi por ta mi ta hopi contento cu nos ta zo ver cu despues di basta brainstorming, cu mi ta bisa en berdad basta brainstorming, bay bolbe bin, hasi cambio, midi hopi biaha, dus y cu hopi colaboracion di Monumentenbureau, nos ta hopi contento cu nos por ta zo ver awe cu e decision cu nos por tuma na final pa nos respeta e gebouw akinan, mantene su karakter monumental. E usuario tin cu ta consciente cu e ta den un edificio bieu, no tur cos ta 100 100%, manera nos ta bisa, pero nos ta adaptando e edificionan awendia cu nan ta cumpli cu e reglanan di biba den nan, traha den nan y tambe cu nan ta bira un luga adecua y interesante pa nos turistanan tambe.